แล้วคุณพ่อยืนยันได้อย่างเป็นเทปเลยว่าเดชพระคุณเข้ามาแล้วครับผมท่านโอเค เข้ามาแล้วครับครับอยู่หอบางทีเน็ตมันหลุดไปเองนะครับ My respect to most venerable the Sangha. Good morning in the USA and good evening in Thailand to distinguished guests, ladies and gentlemen, and all participants. Today we meet again with weekly regular program. I am Pramahapradon Purisaro, a lecturer and the head of Department of Thai Language Faculty of Humanities of Mahachula Ashram University. Today, I take responsibility as the organizing committee of the program led by the most venerable Professor Dr. Praprom Vacharathirajan, Rector of MCU and the President of the program. I would like to welcome all participants to the Mawai program co-organized by Mahachula Ashram and Branch Temple Wat Paknam in the USA. The Dharma Voice program is conducted to propagate Buddhism and to promote the activities of Mahachuralongkorn Rajavidyaraya University and the activities of Baran Temple Savat Paknam in the USA. It has is broadcasted on different platforms like MCU TV, YouTube channel, MCU TV News book Live, Mahachula Ashram website, and the website at www.tv.mcu.ac.th. Participants, before we start the program, let me tell you the agenda of the program. After that, he will give a welcome speech to all participants. After that, we continue the session of Dhamma talks, followed by practicing meditation and radiating loving kindness and compassion to all. เอาโทรศัพท์อาจารย์ล้างด้วยนะ Participant right now, the most venerable Professor Dr. Praprom Vacharathirajan, Rector of uh, MCU and the President of the program is here. So I would like to invite all participants to pay respect and welcome him together. After that, now maybe my Wi-Fi is have problem. So right now, the time is come. I would like to invite the most venerable Professor Dr. Prapramvacharati Rajan, Rector of MCU and the President of the program, to lead us in paying homage to the program and give a welcome speech to all participants. Please, the most venerable sir. อะรังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะ อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภคะวันตังอภิวาเทมิพุทธังภควันตังอภิวาเทมิวังคันตุภควตาธัมโมสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิธัมมังนามัสสามิอุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสุปันติปันโนภวันโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสังฆังนามาอันธัมมยังบุตตัสสะภะคะวะโตปุปปะคะนามาการังกะโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะMay I pay respect to the senior monks. My regard to all friends in the Dharma. Good evening in Thailand and good morning in USA and in European countries. Tonight, Saturday, we come again to join the regular programs of the Dharma Voice from Mahachula Ashram, co-organized by Mahachula Ashram, the Center of Insight Meditation Practice and Moral Development of MCU, located in Pak Chong District, Nakhon Ratchasima Province, and the branch temple of Wat Paknam in USA, comprising Wat Mongkol Thep Muni, led by พระราชมงคลวิเทศ and พระครูมงคลรัตนวิเทศ วัดปากน้ำอเมริกาโอไฮโอ led by พระวิเทศวิสุทธิคุณ and พระวัดปากน้ำมิชิแกน led by พระศรียานวิเทศ In the beginning, I like to give so much thanks to all the MCU staff, starting from the Vice Rector for Public Relation Affairs, Dr. พระศรีวัชรศาสตร์บัณฑิต the Vice Rector, and the directors of Dharma Communication Desk Section of MCU, led by พระครูศรีปัฒนบัณฑิต and พระมหาไพโรจน์กานโก especially the team of public relation led by คุณสมหมายสุภาษิต and also give so much thanks to the team of MC led by Assistant Professor Dr. พระสิทธิวัชรบัณฑิต the Vice Rector for Foreign Affairs, especially the team of MC tonight, Dr. พระมหาภารดร โพธิสโร the head and lecturers of Thai Language Department, the Faculty of Humanities of MCU, the team of IT led by Associate Professor Dr. พระราชวชิรธรรมวาที the directors of libraries and IT of MCU, and rejoicing admiration to all the participants, both in Thailand and in other countries.
both monks and laymen who come together to join this program via different platforms of MCU TV. From now on, before listening to the Dharma talk, I like to inform a little bit and invite all the participants to join the Buddha Mantra chanting together. In the beginning, I nowadays, according to Buddhist tradition, especially the tradition for Buddhist monks, we just pass the session of rain retreat or เข้าพรรษา in Thai language. Rain retreat yearly for the Buddhist monks and novice in Thailand, in other country. So starting from the first day waning moon lunar month, in the 8th month, in the month 8, we have the rain retreat, and from now on go ahead to 3 months ahead. The Buddhist monks have to stay in the temple where in the temple where he stay permanently for 3 months. They can go somewhere if they are invited or they have the compulsory jobs, works, to go there, and they have to come back within 7 days. So very special session for Buddhist monks. And after 3 months of the rain retreat, we will have sessions of Katin offering. The auspicious and the special occasion for Buddhist monks and Buddhist laymen in the rainy season. And also, as for our MCU, we just start the first semesters, academic semesters, especially semester for bachelor degree, the first semester 2025. And each faculties of MCU just organize the orientation ceremony, and very notable for this academic year, we have many foreign students in many faculties, especially the faculty of education and the faculty of humanities have many foreign students, especially the newcomers, the juniors, both men and laymen, both monk and layman. Very good atmosphere in the campus, especially the headquarters of MCU, the headquarters at Vang Noi campuses. So from now on, I'd like to invite all the participants to join the Buddha Mantra chanting together. Switch off microphone and say along with the voice from video clip which is played by the team of Kusum Mai Supasit from now on. Samanta Cakware So
อัตราคาชันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชสะสุนันตุสัคโมคทังปริตวานเมตังสเมตาภทันตาวิกิตจิตาปริตังพนันตุสเคกาเมจะรูเปกิริสิขรตเตจันตาลิคิวิมานเนที่เปรัตเทจะคาเมตรุวันนาคหันเนเคหวทุมหิเคเตภุมาจายันตุเทวาชระทลวิสเมยาคาคันทัพพนาอาคาติทันตาสันติกิยังมุนิวารวจนังสาทะโวเมสุนันตุธรรมสวรรกาโลอายัมพัทันตาธรรมสวรรกาโลอายัมพัทันตาธรรมสวรรกาโลอายัมพัทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิตุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยามมิสังฆังสรณังคัจฉามินะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหติโนนะโมโอตมะธัมมัสสวากาตาเสวเตนิตนะโมมหาสังกัสสะปิวิโสตเสรจิตนะโมโอมัตยาราตัสสะรัตนาตยัสสะสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวะตัวตยัสสะปินะโมการัปปะภาเวนวิกัจจันโตปัตตวานะโมการังอุปาเวนสุวัติโหตุสัพพทานะโมการัสเตเชนวิธิมหิโหมิเตเจวาอเตวนาจปาลานังปันนิตานัญญเสวนาโปจาจะโปจเน
นังเอตัมมังกลโมตตมัยปฏิโรปเตสวะโสจะโปเพจะกตปุญญตาอัตตสัมมาปณิทิจเอตัมมังกลโมตตมังภาอุสัจจานจะเสปานจะวินโยจะสุเสกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังกลโมตตมังมาตาปิโตปัตตานังโพธทารัตสังกาวอนากุราชกรรมันตาเอตัมมังกลโมตตมังตานันจะธรรมจริยาตยาตกานันจะสังอนวาจานิกามานิเอตัมมังกลโมตตมังอารติวิรติปาปามาจปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธรรมเมตุเอตัมมังกลโมตตมังคาระโวจนิวาโตจะสันโตเตจะกตัญยุตากาเลนะธรรมาสวนังเอตัมมังกลโมตตมังจะโสวจาสตาสมนานันจะทาสนังกาเลนะธรรมสากัตถาธรรมังกลโมตตมังตโปจะพรหมจริยานจะอริยสัจจานทัสสนังนิพพานสัจจิกิริยังจะเอตัมมังกลโมตตมัยโพธาสโลกธรรมเมยิจิตตังจาสนกามปฏิยโสกังวิรชังเขมังเอตัมมังกลโมตตมังเอตาติสานิกัตวานสัพพะธรรมปราทิตาสัพพะตโตติงขัจฉันติตันเตสังกลโมตตมันติยังเกณฑ์จิเวตังอิทวาหุรังวาสเกตุวาจังรัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิธรรมิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิวัตุกยังวิราคังอมตังปณิตังยถาชคาสากยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิเจนจิธัมมิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิวัตุยามโพธเสโทปริวันจีสุจิงสมาธิมานันตริกันยมาหุสมาธินานเตนะสมวนเวจติธรรมิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุคลาอัตตสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคังเตทากินัยยาสุกตาสสาวกาเอเตสุทินนานิมหัปปลานิธามิสังเกรัตนังปณิตังเทนะสัจเจนะสุวัตติโหตุเยโสปโยตามนสาทันเหตุนเนกามพิโนโคตมสาทิเตปาติปัตตาอมตังวิคายอลัตถามุทานิพุติงปุญจมานาอิธรรมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุขีนังปุรานังนวันนัตติสัมภวังวิรัตจิตตายติเจภวัตเมงเตเขนะพิชาอวิโรณทิชันทานนิพพันติเทรายทายัมปฏิโปอิธรรมิสังเขรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหตุกะรันนิยามาตกุสเลนยานตังสันตังปะทังอภิสัมเมจะสักโกอุโชจะสุโชจะสุวโจจะสมุตุอนัตติมานิ
สันตัวสะโกจะสุภโรจะอาปกิโตสสัลละอุกโวติสันเป็นทริโยจะนิปโกจะอาปคับโกกุเลสวนอนุกิตโทนจะโกทังสมาจเรเกณฑ์จิเยนาวินโยปเรอุปวัฏยโยงสุขิโนวาเคมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตัตตาจิปานโพตาติตสาวาทาวราวาอนุวเสสาธิขาวาเยมหันตาวามาจิมาราสกาอนุกถูราเทธาวาเยจะอธิธาเยจะถูเรวสันเตียววิทูเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตัตตาปรังนิโกเพตนานติมันเยตกาตตินังเกณจิปยาโรสนางกสัญญาณานจมัจจาสโทกมิชัยยมาตายธานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุราเคเอวามปิสาปภูเตสมานสัมภาวเยอปริมาณังเมตัญญสัพพโลกัสมิงมานสัมภาวเยอปริมาณังอุทธังอโทจติริยานจาสัมภาทังอเวรังอัตปัตตังเตทันจรังนิสินโนวาสยานโนวาจาวตาสวิกตมิตโทเอตังสติงเทตยพรามเมตังวิหารังอิตมาอุทิศเทนจะอนุปคามเสลวาทัตเนนสัมปันโนกาเมสุวินัยเกทังนยิจาตุขะปะไสยังปุณเรติติวิโรปาเกหิเมเมตังเมตังเอราปเตหิเมจัปปยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมะเกหิจะตะเกหิเมเมตังเมตังติปาตะเกหิเมจตุปเทหิเมเมตังพหูปเทหิเมมามังอปาตะโกหิงติมามังติปาตะโกมามังจตุปเทปิมามังหิงติปหูปโทสัพเพสัตตาสัพเพปานาสัพเพภูตาจเกสัพเพภัทรานิปัสสันตุมาเกณจิปาปมากัมมาอัปปมาโนอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิไอเวทิกาสตปฏิอุณนานาเพสรโพโมสิกากตาเมราคากตาเมปเรตาปฏิกมันตโพตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังมาสัมพุทธานังอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสตัมมสารติสัตตาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกเอหิปัสสิโกโอปนัยโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยเยติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคคลังเอตภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนัยโยปาหุนัยโยตากินัยโย
จริกรณีโยอนุตตรังกุญญาจิตตังโลกันสติยานตัวนิเมตังอวมังกลันจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกวะโตสุปินังอาการตังพุทธานุภาเวนวินาสเมนตุยานตัวนิมิตตังอวมังกลันจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกวะโตสุปินังอาการตังธรรมานุภาเวนวินาสเมนตุยานตัวนิมิตตังอวมังกลันจโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกวะโตสุปินังอาการตังสังฆานุภาเวนวินาสเมนตุกะปัตตาจเนตุขาพยาปัตตาจเนพยาโตกะปัตตาจเนโตกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหอิสัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติเสธทานังทตานุสัทธายสีลังรักกันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุกัจจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปราปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนราคังพันธามิสัพพะโสปะอุงสารสมปิเนมิตสาวุทันตังครีเมกรังอุติตโครัสเสทานาติธรรมนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาปวัตุเตชยมังพลานิมาราติเรกมพิโยจิตสัพพราติงโหรัมปนารวกมากรรมฐานตยากังคันเตสุทันตวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาปวัตุเตยมังกลานินารากิริงกจวรังอติมาตภูตังทาวาคิจังกมัสเนวสุทารุนันตังเมตตามภุเสกวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตขากรรมติอันตสุทารุนันตังทาวันปิโยจนปทังปุลิมาระวันตังอิเทปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตภวตุเตจยมังกลานิกตวานการตมุทลังอิวกาปินิยาจินจายโตตวัจนังจนกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจสาภวตุเตจยมังกลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาตเกตุงวาทาปิโรปิตมนังอติอันตปัวตังปัญญาปเทียมปจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตจยมังกลานินันโทปนันตปุจขังวิพุทังมิหิตถิงปุตเตนะเทระปุจเขนะธรรมาปยันโตอิทโทปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังกลานิทุกขาทิทิพุจเขนะสุทานตาตังปรามังวิโตจิตุติเมติภกาปิตานังญาณังนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจสาภวตุเตชยมังกลานิเอตาปิพวนตชยมังกลาอัตถคาทายโยวานจโนทินทินเนสรเตมตันทีตวันกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิขมัยยนโรตปัญโยมหาการุณิโกนาโต
ยิสัพ ปปานินางปุริตวาปารมีสัพพะปัต โต สัมโพธิมวลตมังเอเตนะสัจจวัต เชง นาโหตุเตชยมังกรังชยันตัวโพธิยามูเลสักยา นาน ทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหยิจยาตุชยมัง อัปปลาจิ จิ ต ตปัลลังเกสีเสปทวิโปกะเรอภิเสเกสัพพพุทธา านัง อาคาปัตโตปโมตติสุนาคาตังตุมังตุปะภาตังตุโหติตังตุกันโนตุโมโหโตจะตุเย ทาง พรหมจาริสุปทานกินังกายกรรมังวาจากรรมัง ปทากินนาง หินังมโนกรรมังปณิติเตปทา กินนาง ปทากินานิกัตตวานอลพัน ตัด เทปทากินเนปวัตุสัพพมังกรังราคันตุสัพพเท วตาสั สั พ พพพุทธานุภาเวนัสสทาโสติปวันตุเตพมังกลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเว นัสสัทธา โสติปวันตุเตภวตุสัพพมังกลังราคัน ทาน ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสทาโสติภาวันตุเต Sadhu and Anumodana to all participants. We have finished performing Puttamanta chanting, and next we continue the session of Dhamma talk. So on this occasion, I respectfully invite the most venerable Professor Dr. Praprom Vacharathirajan once again to deliver the Dhamma to all participants. After that, please listen to practicing meditation and radiating loving kindness and compassion to all. Please, the most venerable sir. Thank you very much for inviting me and rejoicing admiration to all the participants who join the Buddha Mantra chanting together for being auspicious and for being concentrated mind. From now on, for about 30 minutes, I like to give some talk on the topic I finished last Saturday. It's still on the topics of the four doctrines for living wells of the couples, or Sama Jivi Dhamma, comprising Sama Sattha, Sama Sila, Sama Jaka, Sama Panya. Sama Sattha, the same degree of faith. Sama Sila, the same degree of moral conduct. Sama Jaka, same degrees of generosity. And Sama Panya, same degrees of wisdom. Last Saturday, I have finished the Sama, the issue, the concepts of Sama Sattha already. Tonight, I will start the concept of Sama Sila, the same degree of moral conduct. Sila is a Pali word equal to
precept or moral conduct or rule morality in English. But the scope of the ideas of this verse, it's just referring to the moral conduct of any religion. It cover it cover the good forms, the good character, the good verbal action, physical action. The good daily lives, the form of the daily lives. And being well disciplined in every dimensions of our lives. These are the meanings, the definitions of the sila. But when we talk about the sila, we emphasize the code of conduct or the moral conduct according to any religion first, and then referring to general concept, the general ideas, general definitions of this verse. How the samasila, how the sila important? How the samasila important? First, I like to talk about the importance of sila, and then the importance of samasila, the same decrease of moral conduct. Sila, sometimes we can use discipline instead. Discipline, when we talk about the discipline, very important. One other factors or showing the levels of competencies of the nation, organization. Whenever we have the people who are well disciplined in working, in living daily lives, in organization, in family, in speaking, in action, verbal action, physical action. The well-disciplined is show the strong point of those persons. Very important. Without discipline, well-disciplined, we cannot succeed. We cannot achieve anything. We cannot get the success. For example, in daily routine, in one day, we have 24 hours a day. If we don't have the good time management, we cannot have the well plan to do anything. Which one we can start first, which kind of work we should start first, which work should be the first priority. We may be confused and blur, not cut clear in any work.
So we cannot focus. No focus of the work. So when we don't have the focus, one of many works, we cannot get the success or achieve the goals of those works. Like we want to catch the fish, the cat, or any animals. Suppose in one room or in one pond, there are 10 fishes in that pond. We like to get all the fishes in that pond. Finally, we cannot catch. So if we want to catch the fishes successfully, we have to focus only one of those, and then we can catch. You can take that. In the case of work also, if we want to achieve 5 works, 10 works at the same time, impossible. We have to set the priority. Which one we choose start first, which one we choose start later, something like that. They said the importance of the Wales discipline. We have to be Wales discipline. The Wales discipline is one of the definitions of Sila also in our daily routine. Regarding the scope of idea of the Sila according to religious tradition also. In our daily routine, we have to train ourselves, to train our mind, control our mind to refrain from the good action and to do the bad action. But as for Sila, according to religious tradition, mostly we mean refraining or abstaining from the bad deed. For example, I saw the 5 precepts according to Buddhist tradition. The first one, the 5 precepts, the first one we refrain from killing. The second one, we refrain from taking what not given by author. The third one, we refrain from misconduct. We refrain from the bad intercourse, sexual intercourse, the wrong sexual intercourse. The first one, we refrain from telling lie. And the fifth one, the last one, we refrain from taking intoxicant, something like that. So when we talk about the Sila according to religious tradition, we mean to refrain from or abstaining from the bad action like this. So in our daily routine, even though we cannot refrain from the bad action or the bad action, but we have to refrain 1 of 5, 2 of 5, 3 of 5, 4 of 5, something like that. If we cannot refrain from the bad action, in case of the 5 precepts,
we never have the good qualities, the good the lies, the good qualities of life. We our mind will be dilute and overflow by the badness all the time. We cannot purify our mind. we have the non-purified and the reputation, what we call the bad thing in our mind all the time, something like that. So we have to keep in our mind that I will refrain from a bad action in this thing, in that thing, something like that. Even though in reality we cannot refrain, but we have to start again and again. In this moment, we violate the precept. In the next moment, we have to keep in mind that we must refrain from that the bad action in the next moment, something like that. So start again all the time, something like that. Very important for us. Otherwise, we cannot purify our mind. We never have the purified mind. This is the importance of the sila in general first. The second point, the importance of Sama Sila, the same decrease of the moral conduct. We stay together in the same family, the same organization, the same community, same village. The more we stay closely to each other, the more occasion we will have the conflict with each other. So, without the same decrease of moral conduct, we cannot avoid from the conflicts. We are subject to have the conflict with each other. So we have to keep in mind all the time that the same degrees of rule, morality, strict in rules and regulation, match in the lifestyles, the sameness of good verbal, physical action. Sometimes we cannot follow the strict regulation, but when they were other people who stay in the same organization as us, we have to be careful to speak out, to express the physical action. Keep silence, but try to be matched in lifestyle with the other people who stay in the same community, the same family, especially the couples, because we stay closely together all the time. Be careful regarding to violate of the rules, regulation, regarding the disciplinary rules, the moral conduct. Very careful. If we cannot follow strictly, we keep silence and stay away from the community. Don't express and show the bad symbols regarding the verbal action, physical action. Keep silence on the time. So try to be that match in lifestyle. So the same as
of good verbal and physical action very important. Even though in reality we may be familiar with to say what's it called, the harsh speech or in Pali language we say Vachi Tucharit. We like to make a joke, verbal joke, or in the present sentence we like to say that bully, something like that. But have to be careful. Don't make a joke regarding the personal affairs of the other people in the public. Or try to say the good words, express the good physical action to the public when we stay together and stay closely to other peoples in the same community, the same organization, the same family, something like that. Regarding the habit also, whenever we have the same habit in the good things, such as early morning waking up, having being energetic or having energy, the same passions, economize habit or economize behaviors. We have the habits of deliberately considering before spending, something like that. Don't show the bad habit regarding waking up, the behaviors of workings, the laziness, non-impassion, non-passions, or to show the luxurious lives, pay more, save less. Never consider drinks before spending, something like that. When we show the bad habit in the community, in the same family, the same organization, if we still stay in that place, nobody want to communicate with us. Nobody want to be friend, to be our friends. They will keep themselves away from us because they have seen that the people who have the bad habit like this is a dangerous person. The person like this can destroy our lives. So they will keep the lives away from the people who have the bad habit. And furthermore, more than this, they will inform the other people, their relative, the son, the parent, that please keep away from these people because they are lazy, like to wake up late, really lazy, non-impatient, like to live the luxurious lives
never think before spending the money. They like to show off, so away from them. When we stay in the same organization, the same community, even though we come from different religion, we belong to different religion. Some may come from Buddhism. Some may come from the backgrounds of Hinduism, something like that. So never blame. Have no blemish regarding rules of conduct along with each other. So check and balance our own actions in daily routine regarding the religious rules of conduct, no blemish. Regarding living our lives in daily routine, check and balance our own action in daily routines. Must be nice and clean lifestyle, making each other to live easy lives on time. Sometimes we are strict in moral conduct. Others never used to have the easy lives. That the lifestyles of those. But don't blame them, look down them, or say something to make them feel uncomfortable. The lifestyles of each other different from each other. So we cannot control or make all the people to have the same lifestyle. So keep the difference and show the same thing. Conserve the difference. Find out the unity in the community. These are the definitions of Samasila. When we have the Samasila or the same degrees of moral conduct, both according to both religion and social tradition, the lifestyle in daily routine, we will have the happiness and can stay together happily. They will have the conflicts of each other, especially the couples. Even though they stay with each other for a long life with each other for a long time, but they will have the conflict, stay happily in the same family, even though they don't have the what's it called? Love with passion. But they can stay together with love of compassion, love with kindness, something like that. So when we stay with each other with the loving kindness, it can guarantee the happiness in our daily routine. This is the importance of Sila and the Samasila, the same degrees of moral conduct. So I will stop my talk here. From now on, I like to invite the participants practice meditation together. Before practicing meditation, give homage to the Lord Buddha 3 times first, and then say undertaking words of meditation as follows.
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ May I take occasion May I take occasion I shall undertake meditation I shall undertake meditation May momentary concentration May momentary concentration access concentration access concentration and and attainment concentration and attainment concentration along with concentration on the oneness along with concentration on the oneness on the silence and on the non-hankering on the silence and on the non-hankering arise in my mind arise in my mind. I will setting up the mindfulness at breathing in and out I will setting up the mindfulness at breathing in and out, having breathed in and out having breathed in and out. I do have clear comprehension I do have clear comprehension. I do have strong mindfulness and clear comprehension I do have strong mindfulness and clear comprehension. Stay firmly in concentration Stay firmly in concentration, which is conducive to 16 kinds of wisdom which is conducive to 16 kinds of wisdom. So, practicing meditation together for 15 minutes
อังสุขิโตโหมิ อาหังสุขิโตโหมิ May I be happy May I be happy อังนิทุกโขโหมิ อาหังนิทุกโขโหมิ May I be without suffering May I be without suffering อังอเวโรโหมิ อาหังอเวโรโหมิ May I be without enmity May I be without enmity อังอัปยาปัจโจโหมิ อาหังอภยาปัจโชโหมิ May I be free from ill will May I be free from ill will อังอนิโกโหมิ อาหังอนิโคโหมิ May I be free from trouble May I be free from trouble สุขีอัตตานังปริหารามิ สุขีอัตตานังปริหารามิ May I be happy May I be happy and keep oneself away from suffering and fear and keep oneself away from suffering and fear สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ May all living beings be happy May all living beings be สัพ happy เพสัตตาอเวราโหนตุ สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ May all living beings May all living beings be without enmity to each other be without enmity to each other สัพเพสัตตาอัปยาปชาโหนตุ สัพเพสัตตาอัพยาปัชชาโหนตุ May all living beings May all living be beings free from ill will to each other be free from ill will to each other สัพเพสัตตาอานิคาโหนตุ สัพเพสัตตาอเนคาโหนตุ May all living beings May all living be beings free from trouble be free from trouble เนสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพสัตตาสุขีอัตานังปริหารันตุ May all living beings be happy May all living beings be happy and keep themselves away from suffering and fear and keep themselves away from suffering and fear สัตตาทุกโขตินนาโหนติ เยสัตตาทุกโขตินนาโหนติ อะปะเรตา ทุกขปเรตา อุเปสัตตาทุกขามุจจันตุ เอเตสัตตาทุกขามุจจันตุ May living beings May living beings who are overwhelmed by suffering who are overwhelmed by suffering and afflicted by misery and afflicted by misery be free from suffering and misery be free from suffering and misery อะรังสัมมาสัมพุทโธภะคะวัง อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวัน พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ วาคาโตุภะคะวะตาธัมโม สวากขันโตภะคะวะตาธัมโม มังนมัสสามิ ธัมมังนามัสสามิ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังฆังนามามิ Sadhu and Anumodana to all participants. The Dharma Voice program from Mahachula Ashram and Branch Temple Wat Paknam in the USA has been perfectly completed. So on behalf of the organizing committee of the program, I sincerely thank the most venerable Professor Dr. Praprom Vacharathirajan, Rector of Mahachula Rajavidyalaya University for presiding over the program, especially for delivering the Dhamma with insightful knowledge. And I am very grateful to all participants who took the time out of your time schedule to join the Dhamma Voice program. I hope you all can practically apply the Dhamma delivered by Honorable Rector to your daily life. More than that, I would like to extend a heartfelt thanks to the organizing committee and sponsors of the program. The most venerable Parat Mongkol Vites, the abbot of Wat Mongkol Thepmuni, Philadelphia. The most venerable Pravitet Visuddhikun, the abbot of Wat Paknam, Ohio. The most venerable Pra Siyana Vitet, the abbot of Wat Paknam, Michigan. The most venerable Praku Mongkol Ratana Vitet, Wat Mongkol Thepmuni, Philadelphia. The most venerable Dr. พระศรีวัชรศาสตร์บัณฑิต
Vice Director for Public Relations and Dissemination of MCU, the Most Venerable Associate Professor Dr. Parat Vachara Thammawati, Director Office of the Library and Information Technology of MCU, and Mr. Somai Suphasit, Vice Director Office of the Promotion of Buddhism and Social Services of MCU. Without all them, the Dhamma Voice program that we gather here today wouldn't have been possible. And I hope to see you all again next Saturday at the same time from 8 to 9:30 p.m. in Thailand and 8 to 9:30 a.m. in the USA Eastern Standard Time. So until then, I hope you all have a wonderful day and night. Participants, we finished all section of the program tonight. So on this occasion, I invite all of you to give a big round to close the program together. So